Mohon perhatian, dengarkan lagu-lagu berikut ini. Wow, keren. Nah, bagaimana kalau yang satu ini? Basahi panas terik di hatiku. Wah, cakep kan yang ini? Nah, coba dengerin yang satu ini lagi. Siska out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. Sabar, ini ujian. Nah, kalau yang satu ini? Ku mengalah, ku bersabar. Bertentang mata seolah tiada apa, berpaling muka ada saja yang tidak kenal. Punya suara bagus atau kamu hobi bernyanyi? Kuy, ini program yang pas buat kamu. Ajang jumpa fans Karaoke Live setiap hari Minggu dari jam 10 pagi hingga jam 5 sore. Pokoknya di sini kamu bakal seru-seruan habis. Hanya di 98.5 Indra Radio, tak ada lawan.